Jesu, heaven and earth shall pass away, but my word will remain forever. Lehodimo le tla feta, lefatshe le tla feta, empa lentswe la ka, a ko re lentswe la Modimo le tla hlola ka ho sa feleng. Matthew 24, heaven and earth shall pass away, but my words will remain forever. No? Ke kopa o nthuse mono o mpulele yona fasinyana. This thing is wasting my time. Last week Sunday, we watched my mother life. Are you not too far there? Evaporating, disappearing, going away. Kopa o yona. Ke shebile bophelo ba granny. Can you give me another phone? This thing is 35. Bufela re shebile. It's something to preach to people. Ha ba na le mathata. Ngithini? But ha e tla ho wena o shebane le ditau, o shebane le dinoga, o shebane le diphepheng, o shebane le Satane, ubhekene nezimo, akukho lula. uNkulunkulu uzokunika iopportunity yokuthi undlule ezintweni. Amen. As undlula ezintweni, you will discover the goodness of God. The problems that are attacking your life are not there to destroy you, are there to make you. Ubizo lo uNkulunkulu akubiza ngalo ukuthi ubone ubukhulu bakhe. Many troubles that are facing you as a believer, they are not facing you because you are bad. They are facing you because God wants to show you his grace. Oh, hallelujah. Amen. Izimo ziyakhuluma. Esibhekana nazo. Ha o kopana le situation mo e leng hore ba o tebela mosebetsing, ba o retrencha, you don't have money, you don't have any, ba xosha nje kuma areas, unemoto oyikolotayo, unendlu oyikolotayo, you are in debt. They don't give you a warning. And you go there, o kopana le firm e ba kentse dingeti tse kana, di-hawks di le mole, ba re le bo SIU ba le mole. O thole manager wa ba handcuffile wa lekgowa wa le yellow bone, a ntsha dikeledi, a kenywa ka hara van, a fit a sia Range Rover ya hae, a fete a yo kena ka hara van ya maponesa. One thing that comes to your mind, how am I going to pay my bills? How am I going to pay for my school, my kids' school fees? Abantwana bakho basesikolweni si serious. Kungena abantu abawu-10 eklasini. You know, my kids, when they were small, they were 14 in class. Ne ba patala 17 point something, 18,000 ka kgwedi. I'm sure ba e patala di-college. Are you with me, church? Amen. Ha o le jwalo ho tlo dependa hore ke mang ya dutseng ka hare ho wena. O tshepile boss, o tshepile career ya hao, or o tshepile Modimo? Jesus. Kula uzobona khona uNkulunkulu kaAbrahama, kaIsaac, kaJacob. Makufuneka umhlatshelo uAbraham wanikela ngento yakhe yokugcina indodana yakhe nguIsaac. Ngoba uNkulunkulu bekathi kuAbrahama all nations will be blessed through Isaac. Wathi thatha yena uhlabe yena njengomhlatshelo. Uye hayi omunye umuntu. The Bible says Abraham believed God who raises the dead, who called things that are not as though they are, and they become. Amen. Ngifuna ibandla elase incredible happenings liqale lihambe nontata. Amen. Ngifuna kulohambo lolu ungifuze. Wenze njani? Wenze njani? You must do what? Abraham believed God who raises the dead. Say Abraham. Abraham. Abraham, Abraham believed God. Believed God. Romans chapter 4 verse 3. What do you do when you go to the hospital? The doctor says you've got, what do they call it? Stage. Do they call it stage? What do they call it? This thing in Fokaha? Huh? Yes. Stage 4. They say you are got stage 4, the virus, I mean, the disease has spread throughout the lungs. There's a woman who came during the week, paid for one-on-one. One-on-one is a program where people contribute. They don't want to be on camera, they don't want to be on TikTok, they don't want to be on Facebook. They want the prophet to spend that time and carry their problem and stand with them by faith. This woman ngendlela behleli ngayo ha dutse o dutse tje, o hlala o dula straight o dutse tje. I'm sure nshebile yona jona. Ha robale ke di-pain. 4 years ago, we laba di cancer ba tlosa letswele. It came back. Ke no tjho ke mang because re dumellane hore I'll just use a testimony, I'll not use the names. Because we are one-on-one. Eyo one-on-one asikhuluma igama sokushuthi. Amen. Ngoba uyacontribute 10,000 rand. Amen. Wenzelwa inkonzo yakho uyi-one wenziswa kereke ya only one. sena pain tablet e sebetsang ko yena. And the doctor said, you know, ha di-doctor se di re bophelo ba bo fedile, the question e motho a e botsang gore, how long do I have? I looked into this woman. I heard how cancer is unaliving people. And I know how God created heaven and earth by the way. uNkulunkulu udale izulu nomhlaba uthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba ngezwi. Cancer, you are not my God. You are not the final word. Dafita o re ke ile la tsamaya ka dithabeng. I lift up my eyes to the hills, where my help cometh from. My help comes from the Lord. Ba di kentse dintho ha di sa sebetsa. My help. Ba re ntate Moporo, re o bone ko TikTok, re o bone ko Facebook. The man said to me, ke bone moruti wa ko Ghana a re o tlo shwa wena. Ka bona Prophet Bushiri speaking the word. A pastor, a prophet from Polokwane died like a chicken because Bushiri spoke. The God of Major One killed him. A man will tell you, touch me by mistake, you die by correction. The members of ECG Church down you touch me by mistake, Papa is there, you die by. Hey, see, when they speak, you go to chase. The old drop there, the roof there leak. It's one disease after the other, one crisis after the other. Everything a person touches falls apart. This man said, if you survive the God of Major One, a re mosadi o na re gale ke mo kopa monna eno a re tle ho wena. Na ntse kopanya ko. Let me say this, we need to fix our administration. This man o re ba rometse di-email, ba romela di-SMS, ba founa, ba ntse ba iswa kwana le kwana. But we couldn't get hold of you. But hey, re zamile man, re zamile. If re le ra thola attention ka nako e nka be mosadi wa ka setjha. Ha ke re, why do you come so late? Ba re, hey. Ka hopola Lazaro ha na shwele. When Lazarus was dead, he got ill, very sick. And they sent a message and said, Jesus, the one you love, Lazarus dead. But I'll go and raise. But after 3 days, I don't know, tell him to give up. Lazarus go. Ke bua tjena, o na le bolwetse, o na le pain, o na le trauma, o na le anxiety. You've got high blood pressure, you've got sugar diabetes because of the stress of what you're facing. There are things that comes to one's life. When everybody switch off the lights and they sleep, when uthatha mankonkwane ubhekise phezulu, you ask yourself, what's going to happen? If we found you on time, Mamela, it is never too late for God's word to manifest and to happen in your life. Amen. It is not too late for God to turn your situation around. It is not too late for you to turn your life around. Amen. This man came. Amen. And that woman was sitting like this in pain. I said to the man, take the picture of your wife. Take the video of your wife before we go further. I saw the man's tears dripping, falling. A re ntate Moporo, banna ba ya lla ke basadi ba sa leyo. He said, the women are finished now. There are no more women in the world. And the men I work with, they cry because of their wives, because of their partners. And this woman, I'm so angry to God, for God. How does he allow my wife to go? How can he take my wife? This wife is the best thing, the greatest thing ever happened to me. I don't see myself living outside this woman. A re tsa ko bona ba buile prophet o ko gallery imporo. You remember that story? E ke sa gale. A re imporo are going to die. Are you survive that? And if you survive the prophet of Ghana, you survived the prophet Bushiri. I knew that this man is strong enough to heal my wife. Amen. Oh, hallelujah. If you can conquer the God of Major, he killed many people. Hallelujah. He took hundreds of millions in South Africa and he built a city in Malawi. Address a country. Actually, he hired people to take my life. If I survive that. From a distance. Amen. He said, no, man. I said to this man, before I read the scripture, take the pictures. Your wife shall live. Amen. Siphume lapha sebajiva. Re bina pina wa no tshwerwe ke sena. E monate ke difuwa tse ka. The man was crying, was in tears. There's a man who went to Pastor Reinhard Bonnke that way back in the 80s. Reinhard Bonnke shared with us the story, and he said, some of you may be one of that. Are Pastor Bonnke, do you see how strong I am? But when the temptation comes, when the problems come, I am weak as a baby. I can break you into two pieces. But when the trouble comes, there is still God. Amen. Let me tell you this. Ngithe ngeke sithengisele abantu. Ke bona o na le batho ba ne ba yo reka metsi mole, right? Were they trying to buy water? Yes. They left. They came here to buy water, to buy salt, to buy anointed oil. They have an emergency to give it to someone. I said, no more. Amen. That is the anointing I transfer. Amen. To people who walk with me. Amen. They don't have time to listen to the word. They want someone who will perform and work for them. Let me tell you, church, the time for you to take God and His word in your life is now. Amen. Hallelujah. The word created heaven and earth. Amen. And the word is Jesus. Oh, yes. The word is the Bible. Amen. You take the words that are in the Bible, you apply them in your heart, you apply them in your mind. Amen. I just said, give me 30 minutes. I'm done. Ke fapane le seemo sa mme o ka bua lentswe. Listen, I'm left with 10 minutes. Romans chapter 4 verse 3. What does the scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. He believed, say Abraham. Abraham believed God. Once you believe God, once you take what God is saying, mame, you take se Modimo o se buang above your situation. Amen. You're not gonna lose that house. You're not gonna lose that car. You're not gonna lose your health. You're not gonna lose your life. God who raises the dead, who calls things that are not as though they are. Abraham. He believed. Akore Modimo. Ya tsosang bafu. Verse 17, chapter 4, Romans chapter 4, verse 17. Mama qeda ukukunikeza incwadi ukuthi bakuretrencha. Batshela ukuthi khona uJehova Jireh. uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu obonelelayo. Hallelujah. Ngenkathi ngiboshiwe umagistrate athi you failed. Ukuthi uconvince inkantolo ukuthi ufanele ukuphuma ngebail. Now siyakuvalela mbhoro uphuma izwenza example ngawo. Case yakho iqhubeka ngo-October. Ithe nabasho kanjalo ababekhona bangibonile nasiphuma lapha ngize ngathi ngathi uyabona ngathi qhubeka ngathi continue praying ngathi don't stop. Did I turn my back against God? No. Hallelujah. I made a sign in front of them. I said, Yes, God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Bawutsametse dingakeng ko Zimbabwe, ko Malawi, ko Kenya, ko Nigeria, ko Ghana, ko Maputo, e Natal, e Eastern Cape. Bayaphesa benza bahambe ngaphansi kwentaba. Bagubha amathuna bagubhela isithombe sakho. Jesus. Abraham believed God. Amen. Say, I believe God. I believe God. Nanka lo mama uphume ehamba Hallelujah. uyeza next week. Amen. Ithemba lokuthi uyafa ngimtshelile ngathi mama ngwathela ntate mungwathele hleke indoda ethanda izinto yayicula ithi ngizomfikela. Karime, you have already given up everything. Go and be happy with your husband because you're not gonna die. You're gonna live. I speak as a prophet. The man wiped his tears. Jesus. How la monna o tseba hore o boima. What do you do when you go to the hospital and the doctor say this child pelo ya hae who need a transplant is not gonna make it? We don't know hore ho tla sa ngwana wa phela. Fanele inkolo yethu indlule ebantwini. Indlule kuma politicians. Tumelo ya rona e fete bathong, e fete di-docteng, e fete dipetlele. Ibe ho Modimo le lentswe la hae. Sihamba sinezifo. Kodwa fanele sikhulume izwi. Abraham, verse 17, believe God who raises the dead. Modimo ya tsosang bafu, ya betsang ntho tse siyo e ka di teng. Ke batla le be bana ba moporo, ba moya, ba tumelo. Amen. Re tlo profeta jwale. Amen. Kereke ena is not gonna crash. This church is not gonna shut down. Jesus. Resurrection! Resurrection! Asinqotshwa, asifi, asiboshwa, sinqamula amaketane. Jesus. Noma ngingazwa ukuthi kuveleni kimi akukapheli. Indaba isekugcineni. Bathi ngeke ngiphume, bathi ngiphethe ama-8K kunenye imoto, bathi lo muntu lona ama-case amaningi, lo muntu lo bakhuluma wonke amanga. Ngathi Jehova ukhona. Oh, hallelujah. Nangu ngikhona. Jesus. Bachisa inkonzo, they bend down the church, they talk bad about me. But I'm standing because I'm standing in God. Oh, hallelujah. Where are you standing on? Jesus. Jesus. Batho ba tlo tla ba tsamaya. Jesus. Ha hona motho o tlo rekisetswang metsi mo. Ha re business ya ho rekisa metsi. I transfer the anointing on the water, on the salt, upon the oil, on sanitary towel. People must receive Jesus Christ, Amen. must be born again, must repent, must take the word. And if they carry on while we are building their weak faith, then I transfer the power on these items. But now people want to use this item. They don't want God. Jesus. Bamtshela hambe kaMporo thenga amanzi nje uzoba right. Yes, the water bless does wonders. That's why women jwale batho ba bangata ba tlile ba bang ba ne ba romella batho kaofela batho ba re ba ne ba tlo reka metsi ba ngadile ba tsamaile. Ha ba ngata. They don't want to sit and hear the word. Ke ka re leetong bomme. Nka lentswe le kenye ka hare kelello ya hao, mamela. E re Abraham did not consider his dead body and the womb of Sarah that is dead. Popelo ya Sarah e shweleng. E tsutsubaneng. Na sa tsohelwe le ho tsohelwa Abraham. Ubudoda bakhe ngobuphelile, kutshobhele inhloko itshobhele ngathi nanti uyayibiza. Jesus. Kodwa thathise lithi uzoba ubaba wezizwe. At the age of 99. How did he waited for that 25 years? Wena uhluleka ukuwaita nje ilanga. Uhluleka ukuwaita i-hour. Uyajaha uyangala. Jesus. Ba bang ba tla ba kgukguna hore ntate Mboro ha nka nrapela, nka mpa di ka tla la boraro, Sontaha ke ska lofa ke. Batho ba tsamaya dikereke, ha ba fole. Jesus. Ha ba pholoswe, ha ba na tshepo, just ba pusha standard le di-status hore ke kereke ntle ya bo mang le bo mang ba tlang kerekeng ya rona. Jesus. After church ba ye nyangeni, ba ye zangomeni. Jesus. Ba yo gcaba, ba yo phahla. Ayisebenzi le nto, bayazi ukuthi uNkulunkulu akekho. Jesus. Abraham. Ngifuna ukuthi church sihamba ngokuthatha izwi. Ukholwa ukuthatha into uNkulunkulu ayikhulumayo engathi njalo. Amen. It's just to rest in him. Ukuthi uNkulunkulu uzoyenza ngazi kanjani. I want us to Father's Day and celebrate like a granny. My 96-year-old mother. She's beautiful, isn't she? Ntabula di mask wa qhosha. Waqhosha, waqhosha, waqhosha uJe. Bona wa smile, wa bona ngwana smile, o tsebe hore ke motholo. Last week my mother couldn't even sit. She normally sits here. She had to sit next to the door. She was dying last week. I said to God, God, give me 7 days. I can see her life is ya fela. Ka bua le yena ke re nka re Granny, ke kopa hore o dule for 7 days o phele, o ska phakisa o tsamaya, o ska lehodimong hona jwale. Wa hopola Granny? Ke itse o ska etsang? Ke itse o ska tsamaya, ke itse o ska etsang? Ka re dula for 7 days. Ha wa dula? Ha o phele. Ke buile lentswe kereke le le teng le bona mme wa ntate Moporasha tsamaya. Mahlo ana na na le, what do you call this? Ekare ke dithapo tsa spider. Ana ke ka Sesotho? Eh? Melaka. Melaka. Eh. Ana le melaka, jwale re dutse le Mazulu a hola sa tseba le Sesotho. Re tla tibela Mazulu ana re kgone ho bua puo, ha re sa tseba le Sesotho. Melaka e tletse monana ka le re ke ka Sezulu. E melanga. Ane melanga la. O professor Sezulu ni yini le nto le melanga, melanga. Le ngokumhlophe ngathi ivala amehlo, yabona uma umuntu ashona or nakaqeda ukushona kunamehlo ngathi kunento evalile la. Hayi nto ingathi mani, hayi mani, aniyazi qala usibona wena phela unesi lapha. Ikari mani, ikari hahla, waziwa ke kwenye into nje la. Ingathi fanele ukuthi u-operate isuswe emehlweni. I said, God, not today. Aska tsamaya kajeno so lokitla le re netse tse celebrate hanyane. Le bana ba hae ba mona le ditlolo tsa a ka ema hanyane. I trusted God for, and that 7 days was too long. Latela le wena le ka teng. Siyavivinywa. Uyashumayela kodwa sibakhona isikhathi sokuthi le nto oyishumayelayo nawuphuma la uzobela nesimo sathana awukhulume lento uma ikhuluma nabo. Biza loyo amen mombiza lapha unabo baba ombhodo. Abekho manje ozala ngikutholile la. Bakubize bathi nangu umntana akasaphefumula. I spoke the word. Bana ba ya batla ba mmona. Ba bone bana ba hao krene ba tletse. Ha? Ba bone. O ile wa reng ha o ba bone, o ile wa feel jwang? Ile ka makala. Wa etsa? Ile ka makala. O makatswa ke eng? Gore ba ba tlile jwang kaofela bona ka nako e nngwe. Ne ba jwetsitse hore Granny wa tsamaya. Ba ska dula ba sa lokisa le Granny. But the way no le ka teng no bona hantle. Mana mahlo a teng hona jwale a hana nix. Le voice ne sa tswe. E re hello. E re hello. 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 Ka phela. Ka phela. Somebody give Jesus a hand. Jwale ke ntho e ke tlo e etsa. Ke itse after today Modimo a ka mo nka, mare ke kopa ntho e hona tjho. A ko re Modimo, tshwarela moporo, o dula o tshwarisa hlooho. O tla ka ditori tse sa feleng. Bua le wena o sa na tjhe. Ne ke kopa ana ne ke kopa another time ya hore ho na le batho green bo ausi Mapule o sa ba hopola ba Maselo kgale ntse ba re ba batla ho bona jwale extenda hape hore ba o bone re celebrate mehlolo e Modimo a e entseng le bo mangwane Makgomo mangwane Makgomo the way a leng ka teng ha a sa bona le batho o situation o le ho yona wena o sa kgone le ho bona hore o etsahalang ha o bua le ena le nna na sa mpone jwale ba o bone le bana ba hae le bana ba bo malome ba tle ba tlo o bona re lebohe boholo ba Modimo. Ema hanyane o ya utlwa Granny lehodimo le o emetse Jesu o emetse ha o sa tshaba o ya hae o a tshaba o shwa ha o tshabe akere mara hona jwale o tlo ema hanyane. Now I want them to see her. My aunt ke mmitseditse mme a pota hlooho e sa sebetse le yena o na le di-challenge tsa hae. So ke batla ba tle ba tlo re farewell. Kopa fela farewell hore re bone boholo ba Modimo. Amen. Ke kopa re emeng ka maoto church. Ke batla le lebohe Modimo le nna. You know, my sister and my nephew and my brother's spouse. Ba re no re ntse re believe mo ka ba tseba lona le bua ho monate. Ke nna e ke leng teng a ke rena nehela moya. Don't say I don't have faith. Don't say how do I give my mother 7 days. I gave her 7 days because I couldn't survive a second. She was dying in front of me. It was hard to keep her alive for a minute, for an hour. So that 7 days was a big thing for me. So go ka tumelo na leng yona, se ke impressa batho. Ke re hamba ngenkolo nayo, ufuna wena ubheke lapha. Look, I get hlolehile ke zamile. Amen. But the way I got teng ha tshwane le ntho ena le jwalo. Bona o re, bona o re. Bona, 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 bona. Ntsa nahana jwale, ntsa nahana. I will call them. If it's not this coming weekend, it can be the next weekend. But I'll look into the situation. You see, church, I've never seen a human being akwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Amen. Ngempilo yomuntu, umuntu azathi 96. Akusimang le mang. Amen. Amen. Ke batla ka jeno re sheba life ya Grey. Re re Modimo wa ntate Moporo wa phela. Ke batla re bine pina re boholo ba hae. Boholo ba hao ya makatsa ka mehla. Amen. Ke batla hore your situation church kajeno. Ke tlo kopa hore le lebohe Modimo ka hore o teng kajeno. Satane o na plan hore o shwe ka accident. O shwe ka pelo, ba bangata ba lekile ho tsoha ha ba tsoha. Ngicela nje sibonge uNkulunkulu. uGranny enye into engiyibongayo. Granny Ke leboha ntho e nngwe hape, wa tseba ke lebohang? Wa tseba ke leboha eng ho wena? Ke leboha hore la o batla ha o mind ya toilet. O ya dumela o ya toilet la o bala. Ha se ntho e kgolo. Ngwana wa tsela. Ngwana wa tsela. Then I ke leboha mohlolo wa granny na sa re ha ikutlwe ha o tswa toilet le metsi. Granny, my mother can be able to feel that she wants to go to the back. The reason why I ask God 7 days then he can take her is because my mother's from that situation, she couldn't feel. Nokuphuma yonke into nje. Ngibatshela abantwana bathi ngithi nina nikhuluma kamnandi. Ukudila netoilet umuntu omdala. Kumnandi. Ku easy. Abantwana bakho bawishe ngathi ungaphila. Namazulu nawubabuza ukuthi babatla kuphilele, babatla uphilele bona, not wena. When they're in pain, when they are not there. But we need to keep our mother for our grandchildren. Ke leboha mohau wa hore Modimo a nthusa hore ke kgone ho hlokomela mme wa ka. A be a be mokana. Ha se mang le mang re ya nang le lucky e kana. Ke a tseba hore le nna bana ba ka ba leng mo. Ho teng ba o tla ba tsosang Modimo hore ba ntlhokomele. Ba hlohonolofale. Ba ntlhokomele hona tje. Bona ke motle jwang. Bona ke happy jwang. Mme wa ka o kgona ho ya toilet. Mme wa ka o sa kgona ho totoba ka molamu. Na kukiwa beiwa hodima bed, mme ka sa kukiwa. Isn't this great? What is it that God has, God has done? What God has done for Granny has done it for you. Amen. How about now when you see God doing miracles? One, I conquered the God of Major One. Amen. Now this pastors from Zimbabwe, or even Angel, they are cursing South Africa. Their countries are a mess. They can't challenge their president. They can't challenge their politicians. They say South Africa is going to ban. They must. Kunabafundisi abasithengisayo. Bathumela labafana laba ukuthi, please forgive. God mustn't punish us. Who the hell do they think they are? Tina, we don't exist to get about human angel. Tina say abafundi, Tina see next level country. We can't say anything about let only enter or Bokreste bunyatsiwe. Amen. But hypnotize bashimanyana babaetsa baruti. They are standing and crying to them. When we save South Africa, when Zimbabwe is a mess, when Ghana is a mess, when Nigeria, they are kidnapping, they are unaliving children. They are not saying anything. I believe South Africa will never collapse. Amen. And we are not going to hate pastors from Zimbabwe because of these fools. Amen. There are good pastors in Zimbabwe. Amen. There are good pastors and Christians and believers and good people in Malawi. Amen. In Ghana, in Nigeria. Hallelujah. Who are praying for their country. They are not popular. Amen. They are not on TV. They are not on TikTok. Mabafuna ukukhuluma emathanda bakhuluma nje ngecountry yethu nangegovernment yethu. Siyama esikhaleni. Amen. Ngiyobonga uNkulunkulu nami ukuthi uGranny uvukile. Nawe uzovuka. Nawe uzophakama. Mase sibeke ibhokisi lika Granny la athulile. Sizabe sihlabelela. Buhu lubaha buyama katsa kambe. Type amen and put the emojis of the hand and touch the screen of your device. Church, lift up your hands. If God raised my mother, if my mother can be able to go to the bathroom, my mother can be able to walk again. Amen. She can go to the toilet. And I said, she can hear. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You have shown these people that you are one of them. In the name of Jesus. Lord, give another 2 weeks. Move it 2 weeks. Give it 14 days. Give it 14 days. You will go back 14 days. Before she goes, my mother is alive because I prayed. To restore her kidneys, to restore her mind, to bring back her mind. I'm going to give borrow him a mask there from the car. He wanted to and somebody rush or run or borrow me a mask or run into the car quickly. grandson wanted, you can give him. He wanted to. Happy Father's Day, Bondade. I will give him an opportunity. And then ke fele bao ba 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 itseng ba tlabe ba ba mpha. Oh, let me speak to Bondade. You're working hard for your children, for your spouses. You carry so much stress. Take Jehovah as your father. Okay, let's keep him and get maintenance. Oh. Jesu lidwa la panga ade ade komu asoza biko ufanana. Jesu ulitwala, Jesu litwala. Anyan, can you give him a well on him? Well on him. Happy Father's Day, Daddy. Have a good day. We all love you. Be rich, and we love you. We care about you. We pray for you. Happy Father's Day. Enjoy your day. Thank you. Thank you, God. Love you too. Love you too. Thank you. Sing a shonapi, sisugagu, uwe, agefo, sozabiko, Nkisetse nkadiba ya ka man kore oh isetse Isankadiba ya ka man Isamdia nyeo mono Isamdia nyeo Singashona Singashona Yeah. It's incredible. It's happening. Ntate Moporo, rona re le bana ba hao. Ntate, we are blessed. Rona re hlohonolofetse re na le ntate. Ntate wa rona, ho pelong tsa rona hore tsatsi le leng le tsejwang ke Modimo, re tla o rekela the city le rona. Modimo ya tseba neng. Ha jwale re le bana ba hao re kopantse breakfast. Re re ntate wa rona a lo ja breakfast. Happy Father's Day, ntate. From bana ba hao ba incredible happening. Ntate ho rona o tsohle. O tsohle ntate. Hobane ha re kopana le maqakabetsi, re kopana le mathata. Ha re bitsa lebitso lena Moporo, ntate diemo di a fetoha. Re a leboha ho ba bana ba hao ntate. May God keep us keep you for us, ntate, until we become a blessing to your life, ntate. Re a leboha, ntate Mopoko. Wow. Nka se bue hore ke bokae ntho ena, ha se breakfast ntho ena. Ba fake ba e swipe-ile le ntho e heavy. This is really heavy. Yeah. It will last for a long time. I won't announce how much they swiped as a gift. I want to thank you, my church. No, God's church. Yes. My spiritual children. Yes. For all the love you are giving to me. Amen. And you are my true family. Wa bona mfana, bona ke check ke di-thousand tse ngata jwang, wa di bona? God gave us a family. Now let me pray. Dear God, dear my spiritual children, as they represent Bantu ba nehetseng for my Father's Day, mpho e kana kana, bless them, God, in the name of Jesus Christ. Bless them, God, in the name of Jesus. Bless the church. Bless the church. I pray for all the fathers. I pray for all the men who are going through hardships, who are going through good times. Lift their spirits up on this Father's Day. To look up to you when things are tough. To know that there is a Father in God who art in heaven. Hobane le rona re le bontate re hloka ho jarwa ke ntate wa bontate. Jehovah o ntate. We are blessed to know you. Lord, we pray for South Africa as the date of the 30th is getting closer. We are a peaceful nation. There will be no legal or illegal immigrant who will be killed in South Africa. There will be no bloodshed as is declared by these false prophets. We know that God, you raised us to stand for this country. I'm a voice in this country. And I'm standing as a prophet. I declare peace. I pray for much and much. Oh, Phakel'umthakathi, oNgizwe, Jacinta, oXolani Khumalo, abe MK, Action SA, Operation Dudula. Nkosi, ama political parties who are participating in this campaign, give them wisdom to also look into how do we build our country. Because after illegal immigrants are gone, or some of the immigrants are gone, iy'ngqondo sezilimele. Kunabantwana abasele la oyise bahambile baye eMalawi, baye eZimbabwe, baye eMozambique. These kids are torn apart, ba bang Lesotho. We have a role as a church to build these children. These children will be a thorn in our flesh. They will be on drugs. They will be alcoholics. They will be prostitutes. They will be criminals. God raised fathers in this country to stand and build these children. We pray, my God, for the president of Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Maputo, Lesotho, Botswana, Ghana, Congo, Nigeria, to sit down and come up with solutions that will make these people stop running away and fix their countries and create opportunities for the people on the grassroots so that they can be able to trade as partners. Because if we work together, there won't be a need for us to analyze each other. We pray that God, these politicians will accept their reality. They are failing the people. And they will start repenting and start changing. Bo selfish bo bokana bo fele ntate Modimo. We pray Modimo wa ka, heal South Africa, heal our land, in Jesus' name, amen.